Aha. Nie może odstawać, bo będzie uderzenie. No. A tak będzie tylko szarpnięcie. Jak będziemy gotowi, wycelujemy sobie, Dobra. palec nachodzi na język spustowy, strzela No. bam, i po każdym strzale on się przeładowuje sam, Tak. aż do wyczerpania Dobra. amunicji. To 3 naboje. Dychę z powrotem. Dobra. Już oddanie Ja. To z kałacha w miejscu powiedziałem, że to jest zaszczyt dla facetów. No, byśmy jeszcze i z kałaka, to trochę szkoda. To szkoda, no. Wyjdzie na strzelnicy i nie strzelić z kałacha. Ja. Magazynek. Załóżmy słuchawki. Weźcie słuchawki sobie, bo to będzie głośno teraz. Teraz będzie jeszcze głośniej. Ja chciałem założę. Masz. Ja ci założę wycinał. Dowódca, ta Basia wie, że ma wpuścić tych dziadów jak coś? Że co? Ta Basia wie, to pani? Że co? Że ma wpuścić Tak, tych już wszystko dziadów? wie. Także Ja. będzie wszystko tak jak może. O, jest mała. Dobra. I teraz tak. Przyjmujemy stabilizm Mam postawę. wojsko nieba, Na kałach kurwa, strzelił. o, tak jak teraz. Jak pan będzie gotowy, No. to przyładowujemy go. No, tak, Podciągamy tak. suwadło do końca i puszczamy. Dobra. Jest gotowy do strzału, możemy strzelać. Świetnie. Ostrzegawczy. Jest przeładowany. Aha. Dobrze. Dwa celne. Jest się do wojska. Dobrze. Jest się do wojska weszło. Stary był snajperem w czasie wojny. Miał pan 5 minut swojej